Kâo kơ abih bang ƀing met nong ayŏng adơi, adơi ai ƀing ta gah wang adih, ƀing ta mŭt rai amăng lăm sang Ơi Adai. Ta čơdơ̆ng pre prăp kiăng kơ nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng thun phrâo. Blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă yơh. Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta sa thun rơgao, thun 2025. Ƀing ta kơjăp yang rơbat nao thun phrâo thun 2026 mơ̆ng hrơi anai. Ƀing ta bơni Ơi Adai prŏng prin, Ơi Adai pha pran kơtang, pha tơlơi suaih pral ƀing ta, tơlơi hiam mơak rĭm čô ƀing ta, tơlơi mơyŭn hiam kơ sang anŏ ƀing ta. Ƀing ta bơni Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, ơi Misen, wơ̆t kơ sang anŏ yă Misen kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng guah anai. Jing pô kiăng kơ djru pơpha boh pơhiăp Ơi Adai kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo atur amăng thun phrâo, thun 2026 ƀing ta yang rơbat hơdip. Kơkuh kơ ƀing nai pơtô pơhrăm juăt. Kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang, amăng sang Ơi Adai prŏng, wơ̆t kơ ƀing djru bruă amăng plơi ƀing ta, klâo plơi. Wơ̆t kơ kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta dơ̆ng nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ bơni Ơi Adai. Pha brơi rĭm čô ƀing ta dưi đĭ sa thun. Đơ ƀing hlăk krah hlăk ai ñu đĭ, đơ ƀing ta thun tha rơma ƀing ta krŭn glaĭ ih. Wơ̆t dah krŭn ta bơni Ơi Adai, Ơi Adai djru ƀing ta hăng tơlơi hiam mơak. Ƀing ta hrŏm hơbĭt adoh bơni Ơi Adai amăng tơlơi adoh mrô 268, thun sô rơgao tañ biă mă. Ta adoh lan sa, lan dua, giŏng anŭn ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh tŏ tui lan klâo, lan pă. Thun sô rơgao tañ kar hăng hrŏm đuaĭ. Thun phrâo rŏng rai bơni kơ Ơi Adai. Ta ăt tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta đŏk jơlan phŭn dua wơ̆t, laih anŭn ta đŏk črăn jơlan, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Yêhôwa jing Pô wai lăng kâo, kâo ƀu či kơƀah hơget hơget ôh. Yêhôwa jing Pô wai lăng kâo, kâo ƀu či kơƀah hơget hơget ôh. Tơlơi Adoh Đăp, črăn 23, lan 1. Ƀing ta pơgop hơbĭt nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya. Haleluya, bơni Ih Ơi Adai ah. Tơlơi khăp Ih prŏng prin biă mă. Ƀu thâo pơkă ôh, ñu dlăm hloh ia sĭ dlăm. Glông hloh adai glông, taih hloh rơngit taih. Nanao hlŏng lar, čơdơ̆ng mơ̆ng Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi, Adam Êwa. Truh ră anai nanao pơ anăp adih. Tơlơi khăp Ih rơbeh bai, pha brơi mơnơ̆ng hơdip gah drơi jăn, abih bang hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm mơnuih mơnam. Amăng ia rơsĭ, amăng rŏng tơnah, hơdip yua mơ̆ng Ih pha brơi. Klăk klai mơnuih mơnam, Ih hmâo pha brơi djŏp rĭm hrơi. Ia hơjan Ih pha brơi rơbeh bai. Yang hrơi črang bơngač nanao. Angĭn gơmơi hrip, hơdip yua mơ̆ng Ih nanao, ƀu thâo abih, ƀu thâo ba, ƀu thâo hrăp ôh. Tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă, ƀu thâo pơkă ôh. Ih pha brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai jing sa čô mơnuih, luă gŭ gưt asăp Ama, tơl jao Ñu pô jing mơnơ̆ng ngă yang, djai pơgăl pơkal song mă pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih pơjing ƀing gơmơi jing ană plơi pla Ih. Gơmơi hmâo tơlơi pŭn mơyŭn biă mă, ơ Ơi Adai ah. Bơni kơ Ih, bơni kơ Ih, hăng bơni kơ Ih nanao. Ƀu thâo abih ôh. Ơ Khua Yang, abih bang ană bă Ih hmâo găn laih amăng thŭn 25 truh hrơi anai, 365 hrơi. Hăng tơlơi rơnŭk rơnua suaih pral hơjăn gơmơi bơni kơ Ih. Gơmơi čơdơ̆ng nao, rơbat nao, lơ 1, blan 1, thŭn 26. Gơmơi hmâo thâo krăn glaĭ, amăng thŭn 25, Ih jing Pô wai lăng hăng pơgang gơmơi. Amen. Ih jing Pô pơklaih gơmơi, gơmơi jơnum ră anai, gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ, gơmơi kiăng pơư pơang kơ anăn Ih, yua tơlơi khăp Ih, laih tơlơi pap Ih, hmâo pha brơi gơmơi sa thŭn rơgao. Rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi soh kâo, hăng tơlơi soh abih bang ană bă Ih, hmâo găn laih 365 hrơi. Tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn, bruă ngă, lu tơlơi ka geh găl pơ anăp Ih. Kơnang kơ drah Yêsu djai pơkal lŏm hĭ, sut hĭ. Laih yap gơmơi tơpă hiam yua gơmơi đaŏ kơ Ih. Laih djru gơmơi čơdơ̆ng rơbat nao amăng hrơi anai. Pơ anăp thŭn phrâo, gơmơi čang rơmang Ih jing Ơi Adai, dŏ hrŏm gơmơi, wai lăng gơmơi, hăng pơgang gơmơi, djru gơmơi, ơ Khua Yang, anŭn yơh gơmơi rai pơ anai. Ƀơi mông anai gơmơi čơdơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng, Ih pha brơi pŭn mơyŭn hiam kơ ñu, rŏk tui hơdră hmâo laih, amăng hơdră anŭn hmâo khul pul adoh, gong brŏ, tơlơi pơtô pơtă pơtăn, kơnang kơ yăm hiam Ih git gai gơmơi. Gơmơi jao pơyơr abih bang, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ sang ten ta dŏ be̱r. Ƀing ta bơni Ơi Adai. Tui kâo hmâo ră laih, rĭm čô ƀing ta dưi thim sa thŭn. Ta ƀu kiăng trŭn ôh, ta kiăng đĭ nanao. Ƀing ta hrŏm hơbĭt adoh bơni Ơi Adai mrô 137, Kâo đĭ nanao. Ƀing ta adoh hăng abih pran jua ƀing ta. Kiăng kơ pŭ bơni Ơi Adai. Ta adoh abih jơlan, ta ƀu tui bruă ôh. Kâo đĭ nanao jơlan Yêsu, rĭm hrơi kâo truh pơ anih hiam hloh, tơdah kâo nao, kâo laĭ tui anai: Ơ Yêsu, djru kâo đĭ nanao. Ơ Yêsu, pô kâo brơi kâo truh, jĕ jeng kâo ƀuh Ih rơđah, kâo ƀu kiăng truh, samơ̆ kiăng đĭ truh pơ plei yang dŏ hăng Ơi Adai. Kâo ƀu kiăng dŏ amăng tơlơi soh ôh, kâo kŏn kiăng lĕ amăng tơlơi plư lĕ, kâo trŭn đuaĭ tui jơlan Yêsu, truh anih hiam hloh nanao rĭm hrơi. Ơ Yêsu, pô kâo brơi kâo dŏ, jĕ ih tơl kâo ƀuh Ih rơđah, kâo ƀu kiăng truh, samơ̆ kiăng đĭ truh pơ plei yang dŏ hăng Ơi Adai. Kâo kiăng Yang Bơngăt Hiam mŭt amăng kâo, brơi kâo tơlơi mơyang tui đĭ nanao. Kâo ƀu kiăng dŏ tơdu rĭm hrơi, samơ̆ jing kơtang truh pơ plei yang. Ơ Yêsu, pô kâo brơi kâo dŏ, jĕ jeng tơl kâo ƀuh Ih rơđah, kâo ƀu kiăng truh, samơ̆ kiăng đĭ pơ plei yang dŏ hăng Ơi Adai. Ƀing ta pơgop mơak hrŏm hơbĭt hăng ƀing hlăk krah hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mông anai. Giŏng hlăk ai adoh, ƀing ta hrăl ƀing ta ăt pre prăp mơ̆n kơ tơlơi adoh ƀing ta. Rơkâo kơ tơpul khul tơlơi adoh ƀing ta hrăl ƀing ta dơ̆ng mông anai pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai. abih bang ta gŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, kâo ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk mơ̆ng hră Adoh Đăp 23, ƀing ta či hrăm hrơi anai. Kâo đŏk hră Ơi Long. Khua Yang jing pô wai lăng, Khua Yang jing pô wai triu. Khua Yang jing pô wai lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Ñu brơi kâo dŏ pơdơi ƀơi anih rơ̆k mơda. Ñu ba kâo nao ƀơi hang ia jơngeh. Ñu pơkơtang glaĭ bơngăt kâo. Ñu dưi ba kâo amăng jơlan tơpă hiam yua kơ anăn Ñu. Wơ̆t tơdah kâo găn nao amăng dơnung tơu tơlơi djai, kâo ƀu či huĭ ôh, yua kơ Ih dŏ hăng kâo, Khua Yang. Gai jra hăng gai hnuăt Ih pơalum kâo. Ih pơkra kơƀang kơ kâo gah anăp ƀing ayăt kâo. Ih hmâo truač ia jâo ƀơi akŏ kâo, kơčŏk kâo bŏ blai yơh. Sĭt yơh, tơlơi hiam klă hăng tơlơi khăp Ih či đuaĭ tui kâo amăng abih hrơi kâo dŏ hơdip. Laih anŭn kâo či dŏ amăng sang Khua Yang nanao hlŏng lar. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, Ih pap tơduat kơ kâo đa. Ih pap brơi tơlơi tơduat rĭm čô gơmơi mơ̆n. Ƀơi mông anai, gơmơi hmâo tơlơi adoh bơni kơ Ih giŏng laih. Gơmơi kiăng hrăm boh pơhiăp Ih dơ̆ng. Rơkâo tơlơi pap Ih, pha brơi tơlơi mơyang Ih. Pơtô bĕ kơ kâo ră anai, laih anŭn kơ ayŏng adơi gơmơi rơkơi mơ̆n. Kơnang Yang Hiam Ih pô črâo brơi gơmơi hơget Ih kiăng pơtô amăng hră gơmơi đŏk laih. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Bơni kơ Ơi Adai hmâo pap brơi ƀing ta dŏ hrŏm git gai wai lăng djru gum pơklaih pơgang ƀing ta sa thŭn rơgao. Ƀing ta mĭn yơh, hơjan prŏng, ia lip, ƀu kơthel, lŏn pư̆, čư̆ pơgơi, lu tơlơi răm ruă amăng thŭn 25. Ơi Adai hmâo hơdră brơi kơ amăng lŏn čar. Hmâo ƀing lĕ luh hlâo laih. Hlăk thŭn 23, 24. Ñu laĭ thŭn 25 anai hmâo tơlơi răm rai prŏng. Blung hlâo kâo ƀu găn đaŏ đơi ôh. Kâo dŏ sem năng ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Krĕp djơ̆ biă mă. Ơi Adai hmâo pơčrâo brơi, pơđah brơi kơ ƀing ơi khua pơtô Branham. Ñu laĭ pơthâo brơi thŭn 25 anai djơ̆ biă mă. Tơlơi čŏk hia, tơlơi hning, tơlơi djai, tơlơi răm ruă. Lơ sa anai abih laih, rơgao laih. Čơdơ̆ng nao lơ 1, blan 1 thŭn 26. Čơdơ̆ng nao pơ anăp. Hơget tơlơi či truh. Ta ƀu thâo, ta dŏ amăng tơngan Ơi Adai, Ơi Adai dưm dăp laih. Amăng thŭn phrâo anai rơkâo kơ klâo čô yang, yang Ama, Pô bă blai tơlơi khăp. Yang Ană, pô bă blai tơlơi pap. Yang Bơngăt Hiam, pô bă blai tơlơi pơgop hăng tơlơi alum. Dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ, čơdơ̆ng mơ̆ng tha truh mơmuai. Rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, git gai wai lăng pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta. Rơbat amăng jơlan Ơi Adai. Tơlơi mơyun hiam amăng thŭn phrâo, Ơi Adai dŏ hrŏm. Ƀing ta pơjuăt pơhrăm thŭn phrâo, mă ngăn, rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm ih. Rơkâo abih ta gŭ dơ̆ng. Ta mă ngăn nao rai gah iâu hnuă ta. Ta laĭ rơkâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm ih. Kâo ƀu tơl yơr nao mă ngăn ƀing ta ôh. Rơkâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Amen. Tơbiă. Čang rơmang amăng thŭn 26 anai, hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm. Ta či hrăm akŏ hrơi anai, Khua Yang jing Pô wai lăng kâo. Hlơi pô laĭ Khua Yang jing Pô wai lăng kâo? Mrô sa, pơtao Dawid. Dawid, tơlơi hơdip Dawid tong ten biă mă. Ñu jing sa čô pô khăp adoh bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ng ñu hlăk krah, mơ̆ng ñu čơđai prŏng, truh pơ kơ ñu tha rơma, ñu jing nhạc sĩ, ca sĩ, ñu jing pô đeh đơn, gong bruă ñu, adoh bơni kơ Ơi Adai. Hlăk ñu wai triu, Ơi Adai dŏ mbĭt ñu. Ñu jing sa čô čơđai đôč, hlăk krah đôč. Arăng pơtao Saul jing sa čô mơnuih prŏng kơtang. Nao blah hăng ƀing Philistin. Philistin blơi Gôliat prŏng biă mă. Kiăng kơ blah Israel. Nanao rĭm guah lĕ ƀing Israel ruah ƀing mơnuih hlơi kơtang blah hăng kâo. Dưi gih, mơi jing hlŭn gih. Dưi mơi, ƀing gih jing hlŭn mơi. Abih bang ƀing khua tơhan kơtang hơtai ƀu khĭn nao. Yua kơ Gôliat prŏng biă mă. Tui hră tơlơi čih 6 thước chiều cao ñu. Samơ̆ thước Israel 6 thước, thước ta ƀu thâo krăn ai dŏ 4 thước thâo, 3 thước thâo. Prŏng kơtang biă mă. Ƀu hmâo hlơi pô khĭn hơtai nao blah ôh. Nao rĭm hrơi djik djak kơ ƀing Israel. Dawid ƀu djơ̆ ngă tơhan ôh, ñu jing sa čô wai triu đôč. Ñu nao hrơi anŭn, ñu nao čuă ngui. Ama ñu brơi nao čuă ngui lăng ƀing ayŏng ih, dŏ pơdrŏng blah hiư̆m pă. Nao lăng hmư̆ Gôliat, Yuan iâu hiăp thách. Rai blah năng. Dưi mơi jing gih jing hlŭn. Dưi gih ƀing mơi jing hlŭn. Ƀu hmâo pô khĭn blah ôh. Năng pơtao Sôl laĭ: Hlơi khĭn nao pơdjai dih, kâo brơi ñu dŏ ană dra kâo. Ñu jing pơtao ƀu khĭn, ñu nao pơtao djai nao hlâo, ñu ƀu khĭn mơ̆n. Ñu kiaŏ nao, hlơi pô khĭn blah pơdjai hĭ Gôliat dih, brơi dŏ ană dra ñu. Dawid ñu tơña kơ ƀing ayŏng ñu: Ayŏng, hơget pơtao laĭ? Đuaĭ ayŏng anai. Mơmuai, thâo hơget. Tơña pô anai: Đuaĭ ayŏng anai. Anai ayŏng anai. Tơña pơkŏn. Pơtao Sôl laĭ hlơi pô djai hĭ Gôliat dih, ñu brơi dŏ ană dra ñu. Ñu xung phong nao. Nao pơ pơtao Sôl. Ơ Sôl, brơi kâo pơdjai dih. Ô, dăm. Anai dŏ muai lah. Huă ñu lah, kâo dŏ wai triu. Rơmung rai, rơmă triu kâo. Kâo pơdjai ñu. Čơgâo rai, asâo rai. Huĭ hơget ñu anai. Ñu djik djak kơ Ơi Adai. Pơtao Sôl mă mŭk ñu, klŏm rơmŭk ñu, gom boh mơta ñu. Kơ pơtao Sôl prŏng ñu muai. Mă ao pơsơi ñu čŭt ƀơi ñu anŭn. Kră lŏ ƀu năm ôh. Mă ƀơi đao, djă đao kơ nơ̆ng koh. Ôh, năm djă ôh đao ñu kră. Ñu kơnơ̆ng djă hrĕ hăng boh pơtao đôč. Anŭn pơtao Sôl jao kơ Dawid nao blah. Abih bang tơhan dŏ lăng đôč. Samơ̆ ñu hăng anăn Ơi Adai. Đa lăng hrĕ boh pơtao. Phar čah akŏ ñu pơđih. Pơlơtin đuaĭ ƀing ñu blah dưi. Dawid laĭ: Khua Yang jing pô lăng kâo. Ƀing ta laĭ mơ̆n, hrup hăng Dawid laĭ. Amăng thŭn 25, ƀing ta laĭ mơ̆n, Khua Yang jing pô lăng kâo. Dawid găn laih, min laih, tơlơi Ơi Adai pơblang. Ƀing ta kơsem glaĭ, amăng thŭn 25. Ƀing ta min Khua Yang wai lăng ta bĕ. Tơdah ta min, ta či laĭ hăng hrup Dawid, Khua Yang jing pô lăng kâo. Boh hiăp ƀing blang phrâo anai laĭ, Yêhôwa jing pô lăng kâo. Tơdah ta min, bơni kơ abih bang. Yôsep jing ayŏng ñu hil kơ ñu. Pơgrô laih hĭ Yôsep. Djơ̆ ñu anŭn lăp ñu, ayŏng adơi ñu khăp kơ ñu. Thâo yua hơget ñu pơgrô laih Yôsep hă? Yua kơ Yôsep anai hơdip tơpă, ñu nao lăng ƀing ayŏng ñu wai triu, ƀing ayŏng ñu taih ƀơ̆ng triu, ƀu tơña ama ñu. Tơ Yôsep glaĭ pơ sang, ama ñu hiam ƀing ayŏng adơi, hiam drơi jăn mơ̆n, hiam mơ̆n. Samơ̆ ƀing ayŏng ñu čuh ƀơ̆ng triu ñu ña ƀu ña ôh. Tơ ƀing ñu glaĭ, ama ñu dah ñu. Ñu laĭ Yôsep yơh jing pô laĭ pơthâo. Laih anŭn ama ñu mơeng ôh, blơi brơi ñu, čoh brơi ñu, sĭt brơi ñu, băn ao hiam brông. Ƀing ayŏng ñu pơiăng. Hil, yua kơ ama ñu khăp ăl kơ Yôsep hloh kơ ƀing ñu. Laih thêm anŭn Yôsep dơ̆ng rơpơi dơ̆ng. Hmâo 12 čơnăp adai. 11 čơnăp adai, ta yuă adai, ta kă ñu, kol ñu, ta dơ̆ng đĭ. Buh nao ƀơi adai Yôsep. Yôsep ruai glaĭ tơpơi ñu anŭn, ƀing ayŏng adơi ñu hil, ŏng či ngă khua pơtao mơ̆n hă. Pôl tal dua dơ̆ng, 12 boh pơtŭ, yang hrơi, blan. 11 boh pơtŭ kơkuh kơ pơtŭ Yôsep. Laih anŭn blan kơkuh kơ Yôsep. Laih anŭn yang hrơi kơkuh Yôsep. Yang hrơi lĕ ama ñu, blan lĕ amĭ ñu, pơtŭ lĕ jing ƀing ayŏng adơi ñu. Yôsep ră tơpơi, anŭn ƀing ñu hil biă mă pơiăng. Kiăng pơdjai lui Yôsep. Samơ̆ lu ayŏng adơi mă pơgrô lui hĭ ñu Yôsep jing hlŭn amăng čar Êjip. Yôsep laĭ mơ̆n, Khua Yang či wai lăng kâo. Kâo ñai ƀing ta, Ơi Adai wai lăng Yôsep bĕ. Ngă sang mơnă, wai lăng sang Phôtipha, mơ̆ng Yôsep dŏ. Sang ñu pơdrŏng, rong, hruh lar, sĭ mơnia drơi čan hmâo kơmlai. Ngă brơi dram năm reh bai, tơ Phôtipha ñu laĭ, mơ̆ng ih rai dŏ anai hmâo tơlơi mơyun hiam kơ sang anŏ mơi. Ră anai kâo jao brơi ih wai lăng ƀing hlŭn mă bruă. Yôsep jing hlŭn samơ̆ wai kơ ƀing hlŭn kơ Phôtipha dơ̆ng. Phôtipha jao kơ ñu ngă khua, wai lăng kơ ƀing mă bruă. Yuan lĕ quản lý công nhân dơ̆ng. Hiư̆m pă, ta ƀuh kơ Ơi Adai wai lăng Yôsep bĕ. Lơ̆m dơ̆ng bơnai Phôtipha dơ̆ng, ƀuh Yôsep hiam rơkơi, rơgơi dơ̆ng. Mơ̆ rĭm hrơi, rĭm mơguah plư Yôsep, yua kơ rơkơi ñu mă bruă pơ khua pơtao dih. Pơ sang ƀu hmâo hlơi ôh. Kơnơ̆ng ƀing mă bruă, công nhân mă bruă laih. Tơl yơh, Yôsep jing pô quản lý, pô git gai, pô dưm dăp mă bruă. Plư nao Yôsep kiăng đih pĭt ñu. Gŏ Yôsep, Yôsep hơngah. Ƀu kiăng đih pĭt ôh. Kơ ñu hil biă mă, ñu čŭt pơ rơkơi, ñu laĭ rơkơi ñu, ñu laĭ Yôsep anai gŏ kiăng đih pĭt ñu. Anai tŭt nao sang mơnă. Kâo tơña ƀing ta, Khua Yang wai lăng bĕ. Ñu dŏ amăng sang mơnă anŭn, wai lăng amăng sang mơnă anŭn, arăng brơi ngă khua wai lăng kơ ƀing mơnă dơ̆ng mă bruă dơ̆ng. Anai tŭt sang ƀing sang mơnă rơbeh ƀai mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yôsep ka nao amăng sang mơnă sang huă ƀơ̆ng djŏp rĭm hrơi đôč. Samơ̆ tơ Yôsep dŏ git gai amăng tơlơi mă bruă, ba glaĭ rơbeh ƀai. Ơi Adai wai lăng mơ̆n ñu dŏ amăng sang mơnă. Laih ñu blang tơrpơi, dua čô. Djơ̆ krep krep djơ̆. Tơl pơtao hmâo tơrpơi, ƀu hmâo pô blang ôh. Pơtao hil mă krĕk ƀing nao sang mơnă laih. Thâo đe, thâo Yôsep blang brơi laih. Iâu glaĭ Yôsep dơ̆ng. Glaĭ blang brơi tơrpơi. Či hmâo 7 thŭn pơdrŏng sah rơbeh ƀai dram nam. Či hmâo 7 thŭn tơwa dơ̆ng. Ƀơi mông ih ruah bĕ mơnuih hlơi ngă khua wai lăng git gai dram nam. Anai tŭt Pharaôn laĭ, amăng čar Êjip anai ƀu hmâo hlơi tah thâo ngă bruă anai. Kơnơ̆ng kơ jao glaĭ Yôsep brơi ngă khua thủ tướng wai lăng dram nam ƀing čar Êjip. Yôsep ngă hơget? Mơmuai. Kă nao wai triu mơ̆, nao lăng ƀing ayŏng adơi ñu wai triu đôč. Anai tŭt, kiăng hlŭn arăng. Ngă brơi sang anŏ Phôtipha pơdrŏng hloh, rơbeh ƀai hloh. Yôsep ƀu hmâo hrăm đại học kinh tế ôh. Ƀu hmâo hrăm hră tŭ tai lơ̆m hiai ôh. Samơ̆ ba glaĭ kơ dram nam rơbeh ƀai, yua mơ̆ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt bĕ ñu dŏ ngă hlŭn arăng. Dŏ amăng čar Êjip dơ̆ng, git gai 7 thŭn pơdrŏng sah. Kơm pioh dram nam anŭn dưi čem glaĭ 7 thŭn ƀu hmâo ia hơjan. Ơ prŏng. Yôsep ƀu hmâo hrăm đại học kinh tế ôh. Samơ̆ git gai hiư̆m pă. Yua mơ̆ng pă? Ơi Adai wai lăng bĕ. Ơi Adai wai lăng. Yua hơget Yôsep Ơi Adai ƀu ngă brơi ôh ayŏng adơi khăp kơ ñu. Ngă brơi ayŏng adơi reh yua hơget? Djơ̆ mơ̆ Yôsep hmâo tơlơi soh? Hmâo, Yôsep tơpă. Yôsep huĭ pŭ Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hrŏm. Ơi Adai brơi pơthâo. Pô laĭ hlâo brơi kơ Yôsep či ngă khua wai lăng čar Êjip hmâo tơlơi rơpơi. Juh sar pơdai bô, lŏn juh pơdai sar, anŭn dŏ bô. Juh drơi rơmô rơwang, lŏn juh drơi rơmô plen, anŭn dŏ rơmô drơi rơwang đôč. Ơi Adai pơthâo brơi kơ Yôsep jing pô laĭ hlâo. Ră glaĭ, hil reh. Yang đôč, Yôsep ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Wơ̆t dah ñu jing hlŭn Phôtipha, samơ̆ Ơi Adai dŏ wai lăng đôč. Wơ̆t dah ñu jing mơnă, Ơi Adai dŏ wai lăng đôč. Wơ̆t dah dŏ ƀơi čar tuai, Ơi Adai dŏ wai lăng đôč. Dawid laĭ Khua Yang či pơblang kâo. Yôsep laĭ Khua Yang či pơblang kâo. Daniel rơkơi mơ̆n. Ñu hrăm rơgơi biă mă kơ abih bang ƀing hrăm. Anŭn tŭ arăng ruah ñu jing pô dŏ giăm pơtao. Ƀing gơ̆p ñu hrăm pơiăng. Sem duah pă mă kiăng kơ pơdjai lĕ Yôsep anŭn, pap ñu Daniel anŭn, kiăng kơ ƀing ñu ngă khua tŏ tui pơtao. Samơ̆ ƀu dưi ôh. Hiư̆m pă ñu ngă? Ĕp tơlơi soh ƀu ƀuh ôh. Yua Daniel kơnơ̆ng kơ kŭp akŏ iâu laĭ Ơi Adai hrơi klâo wơ̆t. Ƀing mơnit ñu ngă hră, ơ pơtao, amăng lŏn tơnah anai, ƀu hmâo hlơi pơdrŏng kơlah kơ ih, ƀu hmâo hlơi kơtang ih, ñu pơhlŭ, hiăp lu. Pơđĭ pran jua pơtao đôč. Ñu laĭ pơtao amăng anai, ƀu hmâo hlơi hloh ih tah. Ih khŏm čih hră mơ̆ng anai. Amăng čar Babilôn anai, ƀu hmâo hlơi pô iâu laĭ kơ yang ôh. Kơnơ̆ng kơ hơjăn ih đôč. Hlơi pô ƀu gưt asăp, glŏm ñu mă rơmung. Ih tŭ ƀơi pơtao. Eng pơhlŭ ñu hlâo laih lah. Ơ, djơ̆ laih. Čih hră. Kơđŏm hră. Abih bang amăng lŏn čar Babilôn, ƀu hmâo hlơi pô iâu laĭ ôh. Hlơi pô iâu laĭ kơ yang, mă glŏm mơ̆ng rơmung, kơnơ̆ng ha čô ơi pơtao đôč dưi ngă. Ră pơthâo abih bang anai pla ƀu hmâo iâu laĭ ôh. Samơ̆ Daniel, ha hrơi klâo wơ̆t, anăp nao plơi Srem iâu laĭ. Ñu lăng sư̆ ƀuh laih. Ñu laĭ pơtao, djơ̆ bĕ, ih kĭ hră kơđŏm. Ƀu brơi hlơi iâu laĭ ôh, hlơi pô iâu laĭ ƀu gưt asăp glŏm mơ̆ng rơmung djơ̆ mơ̆n, pơtao djơ̆ laih. Ră anai ră pơthâo ih, mơnuih Hêbrơ, ƀing hlŭn dih, dŏ pơ anai, ñu ƀu gưt asăp ih ôh. Hlơi anăn ñu, Daniel. Anai pơtao rơngot mă. Pơtao ƀu eng ôh kơ Daniel. Pơtao khăp biă mă, samơ̆ mơneč năng plĕč kiăng pơdjai ñu. Hiư̆m pă pơtao, tơdah pơtao pơplih lĕ, arăng pơplih ñu ƀu brơi ngă pơtao dơ̆ng tah. Ñu khŏm gưt asăp. Glŏm rơmung. Samơ̆ glŏm rơmung năng kiăng pơdjai. Samơ̆ Ơi Adai dŏ hrŏm, Ơi Adai wai lăng rơmung ƀu ƀơ̆ng ôh. Kơmlô pơ Phú Nhuận dih, plơi Tùng Neng. Ñu kơmlô, samơ̆ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ñu ƀuh. Ñu laĭ Ơi Adai mă gai kăl hĭ amăng bah ñu. Ñu kơmlô ƀu thâo hiăp ôh, samơ̆ Ơi Adai dŏ hơbĭt, čơrâo ƀơi kơ ñu laĭ, Ơi Adai kăl amăng bah ƀing mông. Mông ƀơ̆ng ôh Daniel. Tơl mơguah. Pơtao ñu nao. Ơ Daniel, Ơi Adai ih pơklaih ih bĕ. Daniel, ơ pơtao rơnŭk rơnua, Ơi Adai pơklaih kâo. Iâu abih bang ƀing ling tơhan, mă hrĕ prĕ trŭn amăng war rơmung. Tui đĭ ñu ƀu hmâo anŏ rơkâo. Ơi pơtao laĭ, hlơi pô pơčŭt anai, mă nao sang anŏ ñu kơnung djuai ñu, glŏm amăng war rơmung anai. Mă abih sang anŏ, glŏm nao, plĕ nao, ka truh pơ lŏn dih ôh. Ƀơi bah amăng đôč. Mông plŏng mă ƀơ̆ng djai abih sang anŏ ñu. Ơi Adai wai lăng Daniel. Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô. Klâo čô yua kơ hrăm rơgơi đơi, ngă khua prŏng, ƀing gơ̆p ñu pơiăng. Sem drah pă mă kiăng kơ pơdjai Daniel, Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô, ƀu thâo pơdjai ôh. Thâo thâo krăn ƀing anai ƀu kơkuh rơbiăng ôh. Tơl ƀing ngă hơdră, ơ pơtao, ta ngă rup trah, rup ih. Amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo hlơi pơhlao ih, pơrơgơi ih, kơtang ih, pơdrŏng ih yơh. Pơhlŭ ñu ngă rup pơtao prŏng glông. Hrơi lĕ anai phĕt. ngă giŏng anŭn. Yuan lĕ khánh thành ñu anŭn. Brơi abih lŏn tơnah ƀôn kơkuh, hlơi ƀu kơkuh ôh, čuh amăng apui. Tao ơ kĭ hră kơđŏm. Anŭn ta brơi abih bang mơnuih kơkuh arăng kơkuh. Klâo čô ƀu kơkuh ôh. Tơdơ̆ng đôč. Tao laĭ hlơi ƀing anŭn. Ƀing anai jing ƀing Hêbrơ. Ñu ƀu gưt asăp ih ôh pơtao. Tao hil iâu ñu. Hiăp năng. Ơ tơdăm. Ră anai abih bang ƀing ta kơkuh kơ rup anŭn. Tơdah ƀu kơkuh ôh arăng glŏm wơr mông. Apap ñu glŏm wơr apui. Hĭ ñu laĭ pă, ơ pơtao. Gơmơi kŏn kơkuh kơ Ơi Adai đôč. Gơmơi ƀu kơkuh kơ rup trah pơkŏn. Tao hil mă. Tơdah ƀu kơkuh ôh, wơr apui. Glŏm wơr apui, djai tui mơ̆n, gơmơi ƀu kơkuh ôh. Tao hil mă. Brơi abih anŭn čuh apui kơtang lu hloh. Čuh apui kơtang hloh juh wơ̆t. Kiăng iâu dơ̆ng kiăng ƀôn kơkuh ƀu kơkuh ôh. Mă glŏm amăng wơr apui anŭn. Klâo čô anŭn lĕ mơ̆ng adih. Ƀing glŏm nao anŭn apui ƀơ̆ng ƀing ñu djai. Samơ̆ klâo čô anŭn Ơi Adai pơgang brơi. Hmâo sa čô mơnuih čut ao kŏ dŏ hơbĭt wai lăng ƀing ñu. Tao laĭ djơ̆ mơ̆n dŭm klâo čô ih glŏm djơ̆ ƀĭ, klâo čô. Dih hmâo sa čô pă čut ao kŏ dih. Ană yang anai. Iâu tơbiă. Ĕp abih mơ̆ng drơi jăn ƀu hmâo apui ƀơ̆ng ôh. Khua Yang jing pô wai lăng brơi Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô. Ơi Adai wai lăng ƀing ta bĕ. Sang anŏ ƀing ta, ană bă ƀing ta, plơi pla ƀing ta Khua Yang wai lăng bĕ. Tơlơi tŭ yua Khua Yang jing pô wai lăng ƀing ta. Dawid ñu laĭ: Khua Yang jing pô wai lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Yêhôwa jing pô wai lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Tơlơi tŭ yua Khua Yang dŏ hrŏm hơbĭt. Ñu wai lăng ƀing ta, hăng pơgang ƀing ta, pơklaih ƀing ta, kar mă klaih Yôsep, Daniel, Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô, pơklaih kơ Dawid. Ƀu djơ̆ dŭm anŭn ôh, Khua Yang čem rông wai lăng brơi. Ih mĭn găn laih kă, Ơi Adai čem rông brơi ƀing ta mơ̆ng thŭn 25. Ơi Dawid, ñu mĭn găn, ñu ƀuh Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai čem rông ñu. Ñu hling hlang biă mă. Ƀing ta ĕp glaĭ. Lăn pă ñu laĭ: Wơ̆t dah kâo găn nao amăng dơnung tơu tơlơi djai, kâo ƀu huĭ ôh. Ih či dŏ hăng kâo, Khua Yang. Gai jra hăng gai hnuăt Ih pơlum kâo. Khua Yang gum djru. Hlăk ƀing ta dŏ tơnap tap anai. Khua Yang wai lăng ƀing ta. Hlăk ta dŏ amăng tơnap kơƀah. Ta mĭn mơ̆, Ơi Adai djru ƀing ta amăng thŭn 25. Hlâo adih, nua kơphê ƀu yom ôh. Ƀing pla kơphê lu mơnuih đaih raih. Hơdơr glaĭ Yuan pơgrô tơnah ñu pơ plơi Ngai Ngŏ lăm ih ƀơi sâo. Raih jăk yua hơget kơphê ñu ƀu mơnua ôh. Lu ƀing ayŏng adơi nao blơi tŏ pơdih. Samơ̆ Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai čem rông, Ơi Adai pha brơi. Mơ̆ng thŭn 24, 25, nua kơphê đĭ pĕ tuh wơ̆t lu hloh. Bơni kơ Ơi Adai. Anai dih amăng tring Ia Dê tơ anai. Đĭ xe lu, xe so. Ƀing ñu blơi xe phrâo, xe sô. Samơ̆ anai bơni kơ Ơi Adai. Kâo iâu laĭ nanao, arăng ba nao xe. Nua nao truh pơ 90. Xe Honda 90 triệu. Pơtă blơi 70 triệu, 5-60 triệu. Ơi Adai brơi rơbeh bai. Anih dih, xe Honda nao blơi dŏ 20 lĕ ăl wơh. Samơ̆ anai Ơi Adai brơi ƀing ta xe blơi truh pơ 70-80 triệu. Bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai pha brơi tơlơi pŭn hiam. Khua Yang pô lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Abih bang ƀing ta khĭn laĭ, Khua Yang pô lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Ta mĭn bĕ, thŭn 25. Ơi Adai hiăp sĭt bĕ. Ơi Adai pha brơi rĭm čô hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Ƀing ƀun rin hin tơnap dŏ hmâo mă xe đĭ, sang dŏ, anai yơh jing Ơi Adai hmâo pha brơi. Isak ñu nao dŏ gŏn pơ Palestin. Yua anŭn hlăk ñu Yêsu anih dŏ, ñu nao pơ anai, Yuan iâu du mục, nao dŏ pơ anai ƀiă, dŏ adih ƀiă. Ñu nao dŏ Palestin anŭn Ơi Adai mơ̆n črâo brơi. Ih anăm nao pơ čar Êjip ôh. Ih khŏm nao dŏ pơ čar Kanaan đôč. Wơ̆t dah tơ ia ba prŏng. Anŭn yơh ñu gưt asăp Ơi Adai nao pơ Palestin. Palestin pha brơi kơ ñu nah ƀiă dŏ amăng lŏn čar adih. Ñu rong hruh hloh kơ Palestin 100 wơ̆t, 100 lần. Pla tơčăt jing, jing ñu pơdrŏng sah beh bai. Tơl ƀing Palestin pơiăng nao mŭk lĕ hĭ lung ia ñu. Truh pơ năm lung ia. Ñu mă lung ia anai mŭk anai, ñu klơi lung pơkŏn dơ̆ng. Ñu mŭk lung ia anai, mă klơi lung pơkŏn dơ̆ng, truh pơ năm lung ia. Tơ pơtao Palestin laĭ: Ta anai ngơr ôh ñu. Ñu laĭ Ơi Adai wai lăng ñu. Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam ñu. Ta ngơr ñu anai kơ ñu lir pơgŏp hăng čar pơkŏn rai blah ta. Hiam hloh ta nao Yêhôwa. Pơtao jak ƀing khua tơhan ñu nao pơ Isak. Isak laĭ: Gih rai ngă hơget dơ̆ng? Kâo dŏ pơ anai, gih mă tŏ lung ia, kâo klơi lung ia, mă dơ̆ng, klơi lung ia, mă, mă năm lung ia gih mă. Rai ngă hơget dơ̆ng? Ñu ƀu ôh, mơi djơ̆ rai mă ôh. Mơi rai kiăng ngă rơnŏm hăng ih. Yua mơi thâo krăn Ơi Adai wai lăng ih. Sa čô lŏn čar ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, samơ̆ thâo krăn Ơi Adai wai lăng Isak. Lŏn čar ƀu đaŏ Ơi Adai ôh, thâo krăn Yôsep Ơi Adai wai lăng. Lŏn čar ƀu đaŏ ôh, samơ̆ thâo krăn Daniel, Sadrak, Mesak, thâo Ơi Adai wai lăng. Tơl pơtao Babilôn ñu laĭ: Brơi ƀing ta kơkuh kơnơ̆ng kơ Ơi Adai Sadrak, Ơi Adai Mesak, Ơi Adai Abednego. Yua kơ hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm. Kâo čang rơmang tơlơi hơdip ƀing tring plei Breng ta hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm. Tơl ƀing mơnuih ƀu đaŏ jum dar thâo krăn Ơi Adai wai lăng. Hiư̆m ñu ta mĭn? Ta bơni Ơi Adai bĕ. Dawid mĭn đah đong biă mă. Anŭn ñu hmâo laĭ hră Adoh Đăp 23, kâo đŏk glaĭ ƀing ta. Khua Yang jing pô lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Ñu brơi kâo dŏ ƀơi rơ̆k Rơ̆k mơda, Ñu ba kâo hăng ia jơngeh. Ñu pơtăng glaĭ bơngăt kâo, Ñu dưi ba kâo amăng jơlan tơpă hiam. Yua kơ anăn Ñu, wơ̆t dah kâo găn nao amăng dơnung tơu tơlơi djai, kâo ƀu čuĭ ôh, yua kơ Ih dŏ hrŏm kâo Khua Yang. Gai jra hăng gai hnuăt Ih pơlum kâo. Ih pơkra kơƀang gah anăp ƀing ayăt kâo. Ih hmâo trôč ia jâo ƀơi akŏ kâo, čŏk kâo bŏ blai yơh. Sĭt yơh, tơlơi hiam klă, tơlơi blang sô jing hiam klă, tơlơi phrâo, tơlơi mơyun hiam. Sĭt yơh tơlơi mơyun hiam hăng tơlơi khăp Ih či đuaĭ tui hăng kâo amăng abih hrơi kâo dŏ hơdip. Laih anŭn kâo či dŏ amăng sang Khua Yang nanao hlŏng lar. Rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng. Rĭm čô ƀing ta đŏk tui kâo hŏ, kâo đŏk hlâo, yua kơ hră ơi lŏng. Sĭt yơh tơlơi mơyun hiam hăng tơlơi khăp Ih či đuaĭ tui kâo amăng abih hrơi kâo dŏ hơdip. Laih anŭn kâo či dŏ amăng sang Khua Yang nanao hlŏng lar. Sĭt yơh tơlơi mơyun hiam hăng tơlơi khăp Ih či đuaĭ tui kâo amăng abih hrơi kâo dŏ hơdip. Laih anŭn kâo či dŏ amăng sang Khua Yang nanao hlŏng lar. Ƀing ta kiăng mơ̆n Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta, rĭm čô ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist. Bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi khăp. Bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi pap. Bơni Ih Khua Yang hmâo pơtô blang kơ kâo. Ih hmâo pơtô blang kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni Khua Yang. Pŭn yun biă mă yơh Ih dŏ hrŏm. Ơ Khua Yang, Ih hmâo dŏ hrŏm ding kơna Ih Dawid. Ih dŏ bĭt hăng ding kơna Daniel. Ih dŏ bĭt ding kơna Ih Yôsep. Ih dŏ bĭt ding kơna Ih Sadrak, Mêsak, Abêdnêgô. Ih brơi tơlơi pŭn yun ñu hiam biă mă. Ơ Khua Yang, kâo bơni kơ Ih. Ih pap kâo. Ih hmâo wai lăng kâo. Ih hmâo pơgang kâo. Ơ Khua Yang. Ih tŭ tơlơi mơyun hiam Ih. Kâo bơni. Ơ Khua Yang, kâo bơni Ih. Kâo bơni. Kâo jing sang anŏ ƀun rin hĭ tơnap. Amĭ kâo tha, ama kâo dŏn. Ih pơklaih ñu, ñu lăp tơlơi hiam laih. Ơ Ama, gơmơi pơk sang, Ama, dŏ mơ̆ng plơi Tơčor. Ñu dŏ pơ tel, ƀu hmâo lŏn, ƀu hmâo tơlơi, ƀu tơnah ôh. Samơ̆ Ih pap brơi, Ih pap brơi. Ơ Khua Yang Ơi Adai. Tơlơi dưi Ih, tơlơi tang Ih, tơlơi seh mơyang Ih, ñu kơ̆ng krŏp. Ih hmâo wai lăng Ih kiăng brơi sang anŏ amĭ ama kâo. Laih ayŏng adơi kâo kar kaĭ mơ̆n Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu hmâo tơnah. Ñu hmâo pơk sang, ñu hmâo đah mơ̆n. Ñu hmâo asơi huă, ñu ƀơ̆ng hăng brơi. Ih ăt thâo kâo. Kâo tơhmư̆ đôč, čem brơi ană bă kâo, pă kâo. Ñu pha brơi kơ ñu hmâo pơk sang, pha brơi kơ ñu hmâo đah mơ̆n. Mơ̆ng sa wơ̆t dah ƀu hmâo hơget ôh, samơ̆ Ih brơi, samơ̆ kơ rŏng ñu. Ơ Yêsu, tơlơi khăp Ih prŏng. Ơ Yêsu, tơlơi pap Ih lu mă Ih. Kâo tơlơi mơyun hiam Ih dŏ bĭt. Kâo tơlơi mơyun hiam Ih ur gum. Kâo mơyun hiam Ih lăng hơjăn brơi. Mơ̆ng thŭn phrâo anai, mơ̆ng kiăng Ih dŏ bĭt. Thŭn phrâo anai Ih wai lăng. Ơ Ama, kơ Ih pơpĭt bĭt anai. Tơlơi hiam klă Ih dŏ mơ̆ng nanao. Ơ Khua Yang, kâo bơni Ih. Čang rơmang sang Ơi Adai plei Breng. Čang rơmang ƀing đaŏ plei Breng anai. Thâo tơlơi klă ơ Ama kơ. Rơkâo Khua Yang Ơi Adai tŭ tơlơi hiam Ih. Ơ Ama, Ih phrâo prŏng tui păng ôh. Hiam hiam Ih wai lăng kiăng ñu. Ơ Ama, Ih pơdơ̆n nao tơlơi hrăm anai ơ Khua Yang Ama. Ñu tơl kơ Yôsep kơ tơlơi ngă sat. Ƀôdah yang sat Ih pơgang kơ ñu nao. Ih brơi Ih mơ̆ng ta, ƀu mă lĕ prŏng, ơ samơ̆ tơlơi soh Ih pô pĕt. Ơ Khua Yang hơi, Ih djru mơ̆ng plei Brel anai. Ñu djru mơ̆ng plei Brel. Ñu djru plei Jut sa Jut dua. Ih djru plei Tŏng plei Klah. Ƀing mŭt sa dua. Kâo plei anai mơyang Ih. Rĭm čô mơ̆ Ih dŏ pĕt ôh. Ơ Yêsu, kâo lĕ mơyang Ih djru. Dŏ pĕt mơ̆ djru mơ̆ Ih Khua Yang. Djru wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar amăng tỉnh Gia Lai anai. Ƀôdah ơ Ama hơi, amăng ƀing tơi plei pla čar Việt Nam anai. Brơi bŏ brơi, brơi đaŏ, brơi kơnang Ih, djru pơ Ih Khua Yang. Ơ Khua Yang Yêsu hơi. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo tơlơi khăp pap Ih, rơkâo tơlơi mơyang Ih, ơ Ama, khŏm anai Ih. Tơlơi anai tŭ rơkâo Ih pô pơtô. Ơ Ama, rơkâo pơtô, Ih čô mă kơ Ih. Rơkâo tơlơi Ih Khua Yang hơi. Năng tơlơi tin, năng Ih pô dŏ pĕt, Khua Yang tŭ tơlơi hiam Ih. Ơ Yêsu hơi, rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ pĕt. Tŭ tơlơi hiam Ih. Ơi bŏ blai tơlơi mơyang Ih. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi dưi mơyang Adai Ama. Bŏ blai tơlơi khăp Ih kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Brơi tơlơi khăp Ih bŏ blai. Kiăng kơ gơmơi khăp Ih abih pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt, abih lơ̆k tang. Ơ Ama, Ih krŏ nao tơlơi khăp Ih bŏ blai. Kiăng kơ ayŏng adơi gơmơi thâo khăp Ih abih pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt, abih lơ̆k tang. Kar Dawid khăp Ih laih, kar Daniel khăp Ih laih, kar Sadrak, Mesak khăp Ih laih. Ƀu kơkuh rup yang ôh, ƀu lui ôh tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama, tơl ƀing gơñu bưp, wơ̆t tah hmâo tơlơi djai, găn mơ̆ng tơnung u tơlơi djai, samơ̆ Ih wơ̆t lăng ñu. Ih ngă blơi kơƀang, ngă yang, ƀơi anăp ƀing ayăt. Ih tuh ia jâo brơi kơ Dawid. Ơ Ama, gơmơi mơak biă mă Ih Khua Yang. Ih djru ƀing gơmơi rơkâo mơ̆n, abih bang đaŏ Ih Ama. Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih mă kơ gơmơi, tơlơi khăp. Kiăng gơmơi thâo khăp mơ̆n tơdruă gơmơi, ayŏng adơi plei pla phung wang kơnung djuai. Ơ Yêsu hơi, rơkâo tơlơi mơyang Ih. Tuh tơlơi hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng rĭm čô gơmơi hmâo hrăm laih mơ̆ng Dawid, hrăm laih mơ̆ng Daniel, hrăm laih mơ̆ng Sadrak, Mesak, Abednego, gơmơi hrăm laih mơ̆ng tơlơi tŭ yap sĕt. Wơ̆t dah ayŏng adơi reh, ayŏng adơi brơi mŭt, ngă sat kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu ngă glaĭ ôh, ñu ƀu rŭ nua glaĭ ôh, ñu kơnơ̆ng pơdah brơi tơlơi khăp, ñu pơdah tơlơi pap, kiăng gơmơi khăp Ih, gưt asăp Ih, ngă tui tơlơi Ih kiăng, laih anŭn kiăng khăp mơ̆n ƀing mơnuih jum dar gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih hmâo pha tơlơi pơyun hiam kơ ding kơna Dawid. Ih pha tơlơi pơyun hiam kơ ding kơna Daniel. Ih pha brơi tơlơi pơyun hiam ding kơna Ih Yôsep. Ih pha brơi tơlơi pơyun hiam kơ ding kơna Ih Sadrak, Mesak, Abednego, laih lu ƀing pơkŏn dơ̆ng. Ih pha tơlơi pơyun hiam Ih, ƀing đaŏ Ih pơ plei Breng anai, laih tar ƀar lŏn tơnah, amăng thŭn phrâo anai, hmâo tơlơi pơyun hiam. Bơni Ih Khua Yang, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă, čar lĕ pơlăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai prŏng biă mă yơh. Tui hmâo mông pŭn mơyŭn amăng tơlơi pơjơnum hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Tui hăng ding kơna Ơi Adai hmâo pơtô pơblang ƀing ta lu la lu lin. Amăng tơlơi pơhiăp anŭn jing sa tơlơi yôm biă mă. Čang rơmang kơ pô rĭm čô ƀing ta laĭ kar hăng Dawid hmâo laĭ anŭn: Ơi Adai jing pô wai lăng kâo. Mông anai sa wơ̆t ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta čih hĭ hơdră tơlơi pơjơnum ƀing ta. Ta adoh Haleluya, laih anŭn Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn, giŏng anŭn ƀing ta dŏ ber glaĭ hmâo tơlơi pơtă. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo čô Yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, dŏ hrŏm git gai wai lăng pha tơlơi mơyun hiam ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, laih anŭn ƀing đaŏ Ih tring Ia Der. Bŏ blai tơlơi mơyang Ih, hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pha brơi, rĭm čô hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng thŭn phrâo 26 anai, hăng tơlơi hơ̆k mơak, bơni kơ Ih nanao, rao ruai anăn Ih, phaih anăn Ih, pơư ang anăn Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.